xav txais tos ib tsoom nam tsoom txwv tsoom phooj tsoom ywg tsoom Hmoob lug koom kuv Hmoob sub xwm 24 xuab moos rua lub sij hawm nuav. Tej xov xwm nyob rua hnub nuav tes kuv coj peb ib tsoom nam tsoom txwv tsoom phooj tsoom ywg moog nug rua txuj kev xaiv nom xaiv tswv nyob rua huv lub teb chaws Philippines. Dhau li ntawd lawm kuv coj peb mus saib rua txuj kev xwb ntau xwb tua txuj kev ua tsov ua rog nyob rua huv lub teb chaws Lav Xias hab lub teb chaws Ukraine ntawm nuav. Ua ntej ntawm nuav tes peb mus soj qaab taug lw rua txuj kev xaiv nom xaiv tswv nyob rua huv lub teb chaws Philippines. APPC News nuav kuj lub thawj kuj tau has le nuav tawm tuaj nyob rua huv lub teb chaws Philippines kev xaiv nom xaiv tswv kuj yog lub txuj hlis ntuj vas thib 9 nag hmo dhau lug lawm tes yeej teem tseg ca tag nrho ntawm lub teb chaws Philippines ntawd tes cov lub xeev tuaj vote los sis tuaj xaiv nom xaiv tswv muaj 65.7 lab tug tuab neeg tau tawm tuaj mus xwb txwv. Vim nav li nyob rua taam sim nuav mas tsi tau paub has tas taam sim nuav leej twg yog tug yeej leej twg yog tug swb. Tab sis kev xaiv nom xaiv tswv ntawm nuav no tes tug ua ntej hab tug Mas Kub tug tub no tes npaum npaum ntawd tug nuav yog tug kws muaj suab nto npe ntau tshaj plaws. Leni yog tug vice president, nwg tug nuav yog tug muaj suab thwb ob. Tes taam sim nuav kev xaiv nom xaiv tswv nyob rua huv lub teb chaws Philippines tes tseem tuaj lawm, tab sis lawv le tej pum es puab tau xam nkuaj hab saib ntawd tes yeej tseem tsi tau paub has tas saib le npaum npaum ntawm nuav no tes yawm npaum npaum nuav yeej ua ntej li lawm tes yawm npaum npaum yeej tsaus ab lam vim nwg txwv yog ib tug thawj coj nyob rua lub caij nyoog qub qub hab nrov nrov, nwg yog ib tug nplua nuj tshaj plaws muaj nyaj tshaj plaws ua nom ua tswv thaum 1965 moog txug rua xyoo 1986. Nwg lug moog txwm tsa lub teb chaws Philippines ntawd yeej zoo hab kev muaj noj muaj haus ncaws lub teb chaws Amelikas ntawm nuav. Nwg lug moog tswj yuav muaj 30 lub xyoo tes nwg tej nyaj tau pluj hab pawv puab tab tom nrhav ntawd yog 2 point billion ntawd ua cas yuav nplua nuj ceev tag npaum no tes yawg Mas Kub ntawm nuav muaj 2000 nkawm khaug yeej cuag li ib lub taj laj ntawd no tes tsau tsi taag hlo li. Tes yawm npaum npaum tshaj le tsi kaam lug debate, nwg has tas nwg yuav tsi debate vim tas muaj ntau yaam tsi yog nwg cov lug los nwg pheej tseem yuav tau teb, tuab neeg pheej yuav yuam nwg teb cov lug ntawd. Nwg yog tam tshab, nwg yog tuab neeg tshab, nwg yuav lug coj lub teb lub chaw ntawd moog rua txuj kev tshab, tes nwg yuav nyob ntsuab ntsab ntawm lub teb chaws Suav lub teb chaws Amelikas no tes yawm npaum npaum ntawm nuav tes tau 56 feem pua, Kaus Lim Nis tug puj ntawm nuav tau 23 feem pua. Tes tam sim nuav tshuav plaub tug nyob rua huv lub teb chaws Philippines ntawd tes tseem dlha tes nyob rua nub nuav tes tej xov xwm kuj tau has le nuav tawm tuaj moog has tas npaum npaum yog tau le 56, Leni tau 23 tes Plab tes tau 7 percent tes Esku Elenu nuav tau le 4 percent. Tes tam sim nuav cov ntawm nuav yog cov yuav lug moog xwb tw seb leej twg yuav dlhau lug ua tug nom. Tab sis thoob plig plaws ntawm lub teb chaws Philippines ntawd nuav tes muaj 10,000 tug tuab neeg dlha ua nom ua tswv vim qeb qeg ti nkaus mus rua qeb sab es vim kuv muab cov nom tswv sab nuav coj lug has xwb vim tej nyuag tuav xeem nais npab tej nuav cob moos cob kheem lug mus rua tej pub thees lug mus rua tej xom xom mus rua tej khav vej tsa la tawj ntawd tes nwg dlha tag nrho nyob rua huv tes coob tshaj plaws li lawm. Tes tej xov xwm nyob rua Philippines tes ca ib nyuag chim tom ntej nuav seb rua ho muaj yeej le caag tes leej twg rua ho yog tug yeej lawm hab puab yuav lug moog pov npav hab tseem tsi tau suav taag no tes yog nub twg thaum twg leej twg yog tug yeej puab coj lug mus tshaj tawm mas coj lug mus tsuas ntxiv rua peb tsoom Hmoob tau nuav ke. Qhov xov xwm tsuas ntxiv tes kuv coj peb mus nug rua txuj kev xwb ntau xwb tua txuj kev ua tsov ua rog nyob rua huv lub teb chaws Ukraine hab lub teb chaws Lav Xias. Raws li ntaub ntawv xov xwm tau muab tshaj tawm nyob rua nub tim 9 lub 5 hli ntuj xyoo 2022 ntawm nuav nyob rua ntawm lub teb chaws Lav Xias ua rua ntawm lub koob tsheej kws ncu rua li ntawm 77 lub xyoo dhau lug mus nyob rua lub teb chaws Lav Xias tseeb tau rua li ntawm lub teb chaws Lav Xias hab nqa rua ntawm tej kev thaaj yeeb pub rua ntawm tej nam txiv pej xeem txhua leej txhua tug nyob rua thaum kob tsov rog zag thwb ob nyob rua huv nplaj teb ntawm nuav tau mus txug rua lub caij nyoog taam sim nuav. Yog li ntawd nyob rua ntawm lub koob tsheej ntawm nuav yog ib lub koob tsheej kws tseem ceeb muaj nuj nqes kawg nkaus rua ntawm lub teb chaws Lav Xias li. Yog li ntawd nyob rua ntawm tug tuam thawj lub teb chaws Lav Xias yawg Putin ntawm nuav tshaj le tau ua lub koob tsheej luj kawg nkaus nyob rua nub tim 9 lub 5 hli ntuj dhau lug ntawm nuav. Txhua tawm li ntawd xwb coob leej ntau tug tub rog kws yog tau tuaj lug mus tawm tsaam nyob rua huv lub teb chaws Ukraine lawm kuj rov qaab tau lug mus rua lub teb chaws Lav Xias mus koom rua lub teb chaws koob tsheej 10 lub 5 hli ntuj ntawm nuav. Tab sis raws li ntawd tej tub rog nqa tsi tau raws li ntawm txuj kev yeej lug ntawm lub teb chaws chaws Ukraine lug coj mus rua lub teb chaws Lav Xias, raws li lub teb chaws Lav Xias lub sab xaav los sis zoo li tus tuam thawj lub sab xaav kws yog yawg Putin tua yeej tsuas ntawm lub teb chaws Ukraine nuav. Tab sis nyob rua taam sim nuav kuj tau ua lub koob tsheej nyob rua ntawm lub koob tsib hlis ntuj sab tim 9 dlhau mus lawm, tab sis nyob rua Lav Xias kuj tua tsi yeej tsuas li teb chaws Ukraine nuav li. Tsi tas li ntawd xwb, tus tuam thawj lub teb chaws Lav Xias yawg Putin ntawm nuav kuj tau xa lug zoo sab mus rua ntawm ntau lub teb chaws kws yog tau muaj tsuas li ntawm tej kev koom tes ua ntej kob tsuv tsog zag ob nyob rua nplaj teb ntawm nuav tau paab tsuas li ntawm lub teb chaws Lav Xias tau muaj tsuj kev yeej tsuas rua naj nub ntawm taam sim nuav hab. Tsi tas li ntawd xwb, tus tuam thawj lub teb chaws Lav Xias yawg Putin ntawm nuav kuj tau muaj lug ua tsaug ntau rua li ntawm cov tub rog kws yog tau pluj tuag ua ntej kws nyob rua ntawm kob tsuv tsog zag thib ob nyob rua nplaj teb kws muab tsuas li ntawm lub cev tuag tus kheej mus tiv thaiv lub teb lub chaw muaj tsuas rua taam sim nuav huv lub teb chaws Lav Xias. Yog li ntawd tus tuam thawj Lav Xias yawg Putin ntawm nuav thiaj li muaj tsuas tej lug ua tsaug ntau los yog muaj tsuas li ntawm tej lug kws yog zoo sab tsuas li ntawm tej tub rog kuj tau muab tsuas li ntawm puab lub cev tus kheej tuaj mus pua lub teb chaws Lav Xias mus tsuas rua taam sim nuav. Tsi tas li ntawd xwb, nyob rua taam sim nuav tej tub rog lub teb chaws Lav Xias yeej tseem tuaj mus tua nyaav tsuag tsuag lub nroog nyob rua huv lub teb chaws Ukraine hab kws nyob rua nub tim 9 lub 5 hlis ntuj ntawm nuav tsuas li ntawm ib tsab tub rog kuj tau rov qaab mus rua teb chaws Lav Xias lawm, tab sis taam sim nuav tub rog yeej tseem tshuav coob nyob rua teb chaws Ukraine hab tua tsuas li ntawm tej tub rog Ukraine kws ua ntu quas zus moog li hab. Tsi tas li ntawd xwb, nyob rua nub tim 9 lub 5 hlis ntuj ntawm nuav xwb nyob rua ntawm tej tub rog Lav Xias tsaav dlaav hlau tso tsuas li ntawm tej npoo tuaj mus tsaug rua ntau lub tsev nyob rua lub teb chaws Ukraine, coob leej ntau tus nam txiv pej xeem kuj tau taag xwm neej lawm. Taam sim nuav kuj tseem tshawb hab nrhav tsi tau paub tsuas li cov nam txiv pej xeem kws tau pluj tuag nyob rua huv lub teb chaws Ukraine nuav muab tshaaj tawm tuaj lug moog li. Yog li ntawd peb suav dlawg ho taug qaab tsuas ntxiv nyob rua lub caij nyoog tom ntej nuav seb nyob rua li ntawm tej nam txiv pej xeem nuav ho tuag coob npaum li caag, tuag li caag nyob rua nub tim 9 lub 5 hlis nuav. Ntaub ntawv xuv xwm kuj tau muab tshaaj tawm tsuas ntxiv nyob rua tim 9 lub 5 hlis nuav xyoo 2022 ntawm nuav xwb. Tus tuam thawj lub teb chaws Ukraine Zelensky kuj tau has tawm tuaj lug moog has tas nyob rua ntawm lub teb chaws Lav Xias rov qaab sawv tsuv tso ntsug rua ntawm lub teb chaws Ukraine zoo li 70 xyaa lub xyoo dlhau lug moog kws lub teb chaws Lav Xias tuaj mus tawm tsaam rua ntau lub teb chaws. Nyob rua ntawm lub teb chaws Lav Xias nuav muaj ntau qhov kev hloov pauv tsuas li ntawm tej tsa phom tsuas li ntawm tej tswv yim nuav kuj yog tsawv mus dleb lawm. Tab sis nyob rua taam sim nuav tej tub rog kuj yeej tseem tuaj mus zoo tuab yam li thaum kob tsuv tso zag ob nyob rua nplaj teb ntawm nuav hab. Yog li nyob rua lub teb chaws Lav Xias xaav kuas yeej tsuas ntawm lub teb chaws Ukraine nuav xwb xwb li. Tsi tas li ntawd xwb, tus tuam thawj lub teb chaws Ukraine Zelensky kuj tau has ntxiv tawm tuaj moog has tas tsuas li ntawm tej tub rog tsuas li ntawm ntau lub teb chaws tau koom tes lug moog paab tsuas ntawm lub teb chaws Ukraine xws li paab tsuas ntawm tej tsa phom, tej tub rog sab nrau nkawd tuaj mus paab tsuas lub teb chaws Ukraine ntawm nuav. Nyob rua ntawm lub teb chaws Ukraine yeej tsuas li ntawm kob tsuv tso nuav xwb xwb li. Txhais tau has tas nyob rua lub teb chaws Ukraine tsi nyoo swb tsuas ntawm kob tsuv tso ntawm nuav yeej yooj yim pub rua lub teb chaws Lav Xias li. Ntaub ntawv xuv xwm kuj tau muab tshaaj tawm tuaj nub tim 9 5 hlis ntuj xyoo 2022 nuav xwb nyob rua li ntawm tej tub rog Ukraine tau tua tsuas ntawm teb chaws Lav Xias ib lub dlaav hlau nyob rua ntawm ntug dlej hav txwv hab ntsug rua ntawm ob lub nkoj mi kws tau ntxwb tsuas li ntawm tej kev puam tsuaj hab puam ntsoog tawg taag li lawm. Tsi tas li ntawd xwb, nyob rua ntawm tej tub rog Ukraine kuj tau tua tsuas li ntawm lub teb chaws Lav Xias ib lub tsev tsa phom los sis ib tej suab phom ntsug rua ntawm tej khoom xwv ntau yaam nyob rua huv lub tsev ntawm nuav kuj tau ntxwb tsuas li ntawm tej kev puam tsuaj tawg puam ntsoog hab kub nyab luj kawg nkaus li lawm. Nyob rua huv lub nroog Kherson yaav qhaab teb huv teb chaws Ukraine kws tej tub rog Lav Xias tuaj mus nyob rua huv hab tawm tsaam ntsug rua ntawm tej tub rog lub teb chaws Ukraine. Yog li ntawd nyob rua ntawm tej tub rog Ukraine ntawm nuav kuj tua tsuas li ntawm tej foob pob los sis tej muam txwv hluav taws ya tuaj mus tsaug rua ntawm ntau qhov kev puam tsuaj nyob rua ntawm lub teb chaws Lav Xias zoo ib yaam li lub teb chaws Lav Xias ua tsuv tso nyob rua ntawm lub teb chaws Ukraine nuav hab. Kuj yog pum tau has tas nyob rua taam sim nuav ob lub teb chaws nuav tseem xwb ntaus xwb tua muaj ntau yaam kev puam tsuaj luj kawg nkaus rua ntawm ob lub teb chaws nuav li. Tsi tas li ntawd xwb, nyob rua ntawm tej tub rog Lav Xias caij tsuas ntawm tej nkoj tsov tsuas nyob rua ntawm ntug dlej hav txwv tua tsuas li ntawm tej phom luj tuaj moog rua ntawm lub nroog kws yog Odesa ntawd kuj tau muaj ntau qhov kev puam tsuaj tsuas li ntawm tej nam txiv pej xeem tej vaaj tsev nyob rua lub nroog nuav tau ntxwb tsuas li ntawm tej kev puam tsuaj hab puam ntsoog tawg taag li lawm. Nyob rua taam sim nuav yaav qaab teb huv lub teb chaws Ukraine tej tub rog Lav Xias tuaj mus coob hab tua nyaav tshaaj txhua txhua lub nroog nyob rua yaav qaab teb huv teb chaws Ukraine lawm. Nyob rua taam sim nuav tej tub rog Lav Xias caij tsuas ntawm tej nkoj tuaj tsuas rua ntawm ntug dlej hav txwv hab tua tsuas ntawm tej muam txwv suav taws tua tsaug rua yaav qaab teb lub teb chaws Ukraine muaj ntau qhov kev puam tsuaj hab puam ntsoog tawg taag luj kawg nkaus. Taam sim nuav tej nam txiv pej xeem txhua leej txhua tus kuj tau txwv tawm mus lawm hab nyob rua ntawm tej tub rog Lav Xias los yeej tseem tsi ntshai tsuas li ntawm tej nam txiv pej xeem txhua leej txhua tus li lawm. puab tua yaam ua dlog ua dlig tuaj mus tsaus rua ntawm tej nam txiv pej xeem, puab tej vaaj tsev ntxwb tsuas ntawm tej kev puam tsuaj hab puas ntsoog tawm taag luj kawg nkaus li. Yog li ntawd tej teeb meem xuv xwm nyob rua huv lub teb chaws Ukraine hab lub teb chaws Lav Xias has txug tsuj kev xub ntaus xub tua tsuj kev txwv xub hum xeeb, kuv tsuas coj lug thaam xaus li nuav lawm xwb. Ca ib plag tom ntej nuav seb tej teeb meem xuv xwm ho tshwm sim li cas tawm tuaj kuv mam rov qaab coj tuaj thaam pub rua peb ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom Hmoob tau koom nuav ua ke dlua, peb mam sib ntsib.